Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta. Khadumung rally phunukjakmani kwlaikha. O, belai belai hambai. Tipra Mothani bwkhaktwi jora kok thumnairokno jotono hambai janogo. Tini chwng rally khaimani protest rally abo. Ei protest rally khaimani ortho wngkha abono Bharat borsho ekta gonotantrik desh, jekono borokni rajniti khaijana odhikar tongo. Kintu kuruchi kumontobbo khainani abo belai khe chaya. Miya Congress ni MLA, prakton montri Sudip Rai Barman Congress ni meeting o kok sanani thangphuru je Tipra Mothani birudde ba Greater Tipraland birudde sejai kok samani, abo chwng tini ottonto babe abo sejai kok sago. Karon Bharat borsho ekta songbidhan ni bising cholio. Tipra Motha tini songbidhan ni bohirbhuto kono dabi chwng sanya. Songbidhano poriskar swijak tongo, 1 ebong 2 dharago poriskar je kono rajyo gothon khaijanani odhikar tongo, dabi khainani odhikar tongo. Ei hisabe tini chini bubagra nokhorwi Tiprasano mwthangnani bagwi, thansani khainani bagwi, thansa khainani bagwi Tripura rajyo Greater Tipraland dabi sanmani. Kintu tini aro chwng tini khuktai kalaio, satai kalaio. Kisu din age borom gwnang Sudip Rai Barman Congress ni pokho wngwi saka je Greater Tipraland sanani bagwi abo kono ojukti kok ya, abo kono osongbidhanik ya. Hingke se jagate tini hothat khai miya bahai khe abo kumontobbo khaika. Greater Tipraland naki abo emotional, Greater Tipraland naki abo seasonal, IPFT rok khaika, komor thangkha, tabuk samne 2023 Bidhan Sabha paikha hinkhe naki Greater Tipraland kamai thanai. Amo terha kuruchi montobbo khaimani bai chwng tini abo selengwi tini bikhub misil khaika. Sudu tini aro chwng pata ulta khe chwng onek kok mano. Aswk jodi swachho rajniti khainai borok rok hinkhai, Congress jodi sotti kore swachho rajniti khai hinkhai, tini pata ultai ultai kok thiksa thiksa satuk. 2009 sal totkalin Lok Sabha nirbachon.